I pērā rawa te rangi whāwha o te whakaririka mo te ngaro o te reo. I muri I ētahi wānanga whakatauira puta noa I te motu, I puta te whakatau a te tari o ngā take Māori kia noho mātāmua te ora o te reo Māori I āna mahi. I tētahi hui ki Waipetū o ngā kaumātua, ērā ngā matakahi maire I kiri yuka ki te whakapai, ko te whakapakeke I ngā mokopuna ki te reo Māori, te huarahi pai katoa ki te whakamāui I te reo. Ko iritana tā whiwhirangi anake te pauako I whai tohu I te tari Māori I taua wārā. I riro māna ērā tumanakotanga e whakatinana. Nāna tēnei haipapa I tuku ki ngā manukura Māori o roto I ngā hapori, ā, he mea koke whakamua e rātau. I te tau 1982, I rehita tia te poari o te kōhanga reo, ko te ariki nui ko kahurangi te ātairangi kāhu, rāua ko tā hemi henare o nā whakaruru hau tuatahi. Ko te reo, te Māori o te mana Māori. Ko te kupu, te Māori o te reo Māori. Ko puke atu a te kōhanga reo tuatahi o ngā kōhanga reo e 5 I whakatūwheratia I te tau 1982. E ke rawa ana te pito o ngā tau 1982, I tata ki te 600 ngā kōhanga reo puta noa I te motu.